peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw teꞈ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 9, ka naˆ ehˉ 23. Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ oˇ ve 9, ka naˆ ehˉ 23. Yonˍ ve chaw hui awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw hui awˬ pon awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e peuˬ taw, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve, haꞈ g'awˇ ve leh paw sha ve, chehˇ sha ve leh naˬ gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Haꞈ ve tiˉ maˇ g'a hpuˇ leh, sha ve tiˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ. Hpehꞈ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve hk'a shuˍ, hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ htawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, shoꞈ shaˍ peuˬ taˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htawˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve dawˇ taˍ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, maˇ daꞈ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai leh, awˬ leh meuˇ luˬ ve shawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ te laˇ tuˬ yoˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw laiˉ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma hk'aw kanˇ paˆ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ dawˇ law ve nyi ma lehˬ, beuꞈ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ shonˉ paˍ g'a hpehꞈ ve le. Maˇ cheuˬ maˇ peunˇ leh maˇ heˆ. Nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ ve leh daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve maˇ cawˬ ve pa taw yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ law ve pa taw yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ, chehˇ gaˇ ve hk'e chehˇ leh te gaˇ ve hk'e te ve pa taw yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e taw taw awˬ htaiˍ hk'aw g'a chehˇ htawˇ, nyi ma hk'aw shonˉ ve tehꞈ maˇ hk'aˬ yuˬ ve ceh ceh maˇ shonˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˇ chaw chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ ve, chaw nehˬ kuiˬ lo chehˇ kaꞈ nyi ma mvuhˇ kuiˬ lo g'a taˍ ve yoˬ. လူနေခြုံကြား စိတ်နေဘုံဖြာꩻ။ Liꞈ guiˇ paˍ hui htaꞈ maˍ paˍ awˬ hoˉ yawˇ hui htaꞈ nyi ma mvuh jaˇ ve te puiˉ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkehꞈ peuˬ teˇ hkehꞈ awˬ htaiˍ yuˬ taiˆ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Throw your heart over the bar and your body will follow k'oˆ gaˇ ve lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'oˆ g'a cawˬ piˇ leh, oˇ ve htaꞈ g'a ponˬ k'ai piˇ ve yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ, nawˬ nyi ma htaꞈ tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ g'a cawˬ piˇ leh, oˇ ve htaꞈ g'a ponˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ htawˇ, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ htaꞈ ponˬ k'ai ve htaꞈ g'a nyi mawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Emerson k'oˆ ve, Beware of what you want, for you will get it. Nawˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ sheˍ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, yonˍ ve hk'a shuˍ nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw nawˬ ve naˬ na-e la peuˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, yonˍ ve htaꞈ pa taw mehˆ shiˍ mawˬ la ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ ehˉ 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve g'aw caˇ yawˇ hui ceh cawˬ ve k'o, hk'aw htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 17 ka naˆ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 9 ka naˆ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve cawˬ k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yonˍ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ lawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ lawˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ g'a dawˇ. Oˇ hk'e ve nyi ma cawˬ la puiˉ k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Chi hk'e nyi ma htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi ve yoˬ. Oˇ hk'e ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ lawˇ ve yoˬ. The Power of Positive Thinking liꞈ kuˉ htaꞈ veuꞈ shehˍ hpaˇ Norman Vincent Peale k'oˆ ve, Faith Power Works Wonders. Yonˍ ve kanˇ paˆ lehˬ, anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve kanˇ paˆ maˇ maˇ ve maˇ yehˇ sheˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ sheˍ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi k'oˆ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aˇ g'a k'oˆ k'o, hk'aw htaꞈ ciˇ k'ai g'a ve yonˍ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ yehˇ ve pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, naˍ baˆ teˇ shonˇ ve htaꞈ taˇ yonˍ. Don't believe in defeat. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ htaˇ, shonˇ ve htaꞈ taˇ yonˍ. Oˇ hk'e k'oˆ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui tawˍ taˍ g'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ, peuˬ k'o ngaˬ hui te jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehˬ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve liꞈ hpu tawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ gui tcuhˆ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na te g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a g'aw tawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo shonˇ ve k'oˆ ve nyi ma, maˇ daꞈ ve nyi ma maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nyi ma chi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, shonˇ ve chaw yoˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ hpehꞈ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui yuˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw tehꞈ shu awˬ to htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ cawˬ la leh awˬ g'a cawˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma kehˬ lehˬ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o k'o, kehˬ lehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ g'a maˇ cawˬ. Kehˬ lehˬ cawˬ ve caꞈ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ htaꞈ tawˆ la g'a piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ kehˬ lehˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ luˬ ve shonˇ ve lehˬ, Saˍtanˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chaw htaꞈ caˉ daꞈ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, luˬ tuˬ shonˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve awˬ lawn lonˉ ngaˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yonˍ yaꞈ ve doubt. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ yaꞈ tuˬ yawˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ nyi ma luˬ ve discouragement. G'uiˬsha htaꞈ maˇ nyi mawˬ, ha kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ behˇ kuˇ taˍ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ nyi mawˬ kuiˬ yaꞈ e ve diversion. Cawˇ ve aꞈ kehˉ maˇ cawˇ ve htaꞈ leuˉ leh te k'ai gaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, leuˉ leh te gaˇ ngaw ngaw te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ ve delay. Te peuˬ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ maˇ g'a. Te ngeuˇ ngeuˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ shonˇ ve defeat. Awˬ bon maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ dawˇ ve leh, tcuhˉ kuiˬ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ tehꞈ dawˇ ve htaꞈ pa taw te maˇ g'a ve yoˬ. Kawꞈ coˇ caˇ tuˬ ciˉ kaꞈ maˇ te gaˇ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ loˬ tehꞈ dawˇ leh, te gaˇ ve hk'e te k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve a shaꞈ teꞈ hkaˇ lehˬ, Saˍtanˍ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hkaˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ kawehꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ အခွန် maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Saˍtanˍ ve luˬ ve shonˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon hpehꞈ la piˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kehˉ G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ lo chehˇ ve Saˍtanˍ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ha kuiˬ g'awˇ kuiˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ suh tuˬ yawˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha kanˇ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ suh peuˬ k'o, hk'a peu-eˬ peuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ to tuˬ jaˇ hkanˍ jaˇ ve hk'aw g'a suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve uiˍ jaˇ ve luˬ kuiˬ shonˇ kuiˬ leh suh kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon uiˍ jaˇ naˇ jaˇ ve htaiˍ hkawꞈ ve kanˉ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te htawˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ k'awꞈ te ve yoˬ. Shoꞈ shaꞈ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve, shonˇ ve leh awˬ leh meuˇ suh ve teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ baˬ baˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ awˇ, Saˍtanˍ luˬ tuˬ te ve awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hkawꞈ tuˬ te ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw Saˍtanˍ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve, tuˬ ve hkanˍ ve leh suh ve teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ te ve yoˬ. Yawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ leh meuˇ lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ te ve maˇ daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yehˇ leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ te piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ dawˇ lawˬ. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ piˇ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha kuiˬ maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. Maˇ tuˬ maˇ hkanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Maˇ luˬ maˇ shonˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ nuˇ jaˇ ve htaꞈ shawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍsaˍnaˍ kanˉ te paˍ awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve William Carey k'oˆ ve, Expect great things from God, attempt great things for God. G'uiˬsha geh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ lawˬ. G'uiˬsha awˬ pon uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ g'a tuˬ coˇ caˇ sheˍ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Luˬ kuiˬ shehˆ kuiˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nyi ma luˬ hpehꞈ bawꞈ chehˇ ve chaw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui luˬ kuiˬ shehˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ, tawˍ daꞈ hk'aˬ g'a tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ lehˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ha kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ leh kanˉ te chehˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ-oꞈ. Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hawˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.